ТӀулгий, хе, хе. Комментарий чем ца оьшу? ЦӀа хила дацара тхузахь. Аргунский заповедник хезарш шена дуьххьара гуш ду боху хӀара сурт. Мелхкешнаш къаьхьа ду кхузахь, мелхкешнаш къаьхьа ду. ХӀара беккъам дӀалаьцна. Мелла хӀара 200 каш долуш. Ой, АллахӀ дина, я дукха кешнаш ду ала кхузахь. Дикка и грот захраненаш ю. Ша иштта наша или ша меттиг чӀогӀа хьерел меттиг ю хӀара. Ша Китая волуш санна сурт ду кхузахь. Аллаху акбар. Марша вогӀийла. Делера марша вогӀийла. Пещерные городы. Дела дахьма чӀогӀа меттиг. Хьа эцциг ша дӀа волийла массо. Ай, ворхӀ арка ю кхузахь, 200 сов. Аллаху акбар. Дела дахьа, кхокх тӀехь ма чӀогӀа хаза ду. Дукха чӀогӀа хьаллешира гӀала кхеча тхо. Пещерный город. Арккина шу хьулла. ХӀара и пещерный город. Гроту захраненаш, около 200 гроту захранений ю. И лам мел бу дӀалаьцна. Къорг чу оьхьаш пещераш ю цхьа еш. Аллаху акбар, чӀогӀа хаза меттиг ю хӀара. Омар, хьан дуьйла йоккхас, кхузахь де къаьхьа де ду шуна? Да? Хьовсий? Кхузахь шен волийла, эс бен волийла ду, кху бен лами бу. Аллаху акбар.